بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ غريبا، فطوبى للغرباء. رواه مسلم. Frer e ser an Islam, dan nou lepok de modernite, nou pe viv dan enn lemond kot bann kafir, zot finn met dan nou sistem lemo progresion, tandi ki media pe fer nou krwar ki nou, mousalman, nou, mizilman, nou, nou pe viv dan la regresion. Regresion ki vedir, frer an Islam e ser an Islam, la regresion se lekontrer de progresion. An dot mo, dan enn fason pli kler, se nou, mizilman, nou bann aryere. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir: "بدأ الإسلام غريبا." Sertennman, Lislam finn koumanse kom enn relizion ki etranz. O debi de Lislam, kisannla ti otour de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam? Ti ena Khadija radiyallahu anha, ti ena Abu Bakr radiyallahu anhu, ti ena Ali radiyallahu anhu. Sa sete bann ki ti fer ladiferans, oubien zot ti paret kouma bann etranze dan sosiete ki zot ti pe viv. Zot ti bann ki finn amenn enn ideolozi diferan, vedir Lislam. Zot ti gharib, zot ti bann ki ti etranze dan sa sosiete la. Souvan defwa, bann koufar de sa lepok la finn fer zot rapel, eski zot pe vir ledo avek relizion oubien kiltir de zot bann granparan, de zot bann anset? Samem relizion e kiltir ki ti an vog alepok de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki finn ader a Lislam de le komansman, ti bann gharib, ti bann etranze, zot ti bann ki finn viv dan meyer lepok. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir: "خير القرون قرني." Meyer de bann siek, meyer de bann siek, enn siek, se 100 an. قرني, se mo siek, kot nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li finn viv, so bann sahaba radiyallahu anhum finn viv, e bann tabi'in, taba tabi'in finn viv. ثم الذين يلونهم. Answit, se deziem 100 an ki finn ena, se sa meyer siek. ثم الذين يلونهم. Answit, se trwaziem 100 an ki finn ena, sa se meyer siek apre deziem 100 an. Sa 300 lane la, meyer lane dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An 2022, nou osi, nou ena iman, me ladiferans ki ena ant nou iman e bann selwi ki finn viv dan sa premie 300 an la, se kalite de sa iman la. بدأ الإسلام غريبا, Islam finn koumanse kom enn kiksoz ki etranz. وسيعود كما بدأ غريبا, e li pou retourn ver sa pozision kom enn kiksoz etranz la. فطوبى للغرباء, alor bonn nouvel a bann etranze. Kan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn koumans fer dawa an kasiet, bann ki finn aksepte Lislam, ti bien tigit, ti ena so madam Khadija, ti ena Abu Bakr, ti ena Ali, e bann lezot sahaba, ridwanullahi alayhim ajma'in. A sa lepok la, dawa ti pe fer an kasiet, akoz ti kone ki seki Lislam pe ansegn lemond, li toutafe lekontrer de seki pe pratike dan Makka e dan larezion. Alor, mem Alor mem kan lalozik oubien laverite ti vinn devan sa bann kafir la, dan sa lepok la, lor laverasite oubien fiabilite de relizion de Lislam, zot ti toultan panse, be kifer, ki nou pou fer avek kiltir e relizion ki nou bann anset finn kite? Samem sa bann personn la, dan le komansman, kan nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn zot sertenn kiksoz de baz oubien fondamantal dan nou din, kom al-ba'thu ba'da al-mawt, vedir rezireksion apre lamor, zot pa ti dakor. Kifer? Avan tou, reviv apre lamor vedir ki ena enn kont pou rande. Alor, zot pa ti pe anvi rann kont parski zot ti pe viv zot lavi dan pese e dan linsousians. Sa bann kafir la finn pran lezo ki ti sek, ki ti fini sek, zot finn kraz li e answit zot finn fer li vinn lapousier, e answit zot dir nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, eski to pe dir sa lezo ki finn kraze la e finn vinn lapousier la, sa li pou reviv e laviann pou repouse lor la? Alor, sa konsep la ti garib, sa konsep de rezireksion ti drol, ti etranz. Zot pa ti pe kapav asimil sa konsep la. Allah subhanahu wa ta'ala finn sinplifie sa konsep la dan so explikasion dan ayat swivan, afin ki zot konpran. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wallahu alladhi arsala ar-riyah." Se Allah subhanahu wa ta'ala ki anvway bann divan, fatuthiru sahaban. Sa bann divan la, zot koz oubien zot kre bann niaz. Fasuqnahu ila baladin mayyit. E answit, sa bann niaz la, li bouze, li al ver bann landrwa ki finn mor, an dot mo, bann landrwa ki ena lasesres. Fa ahyayna bihi al-arda ba'da mawtiha. Answit, nou fer sa later la, sa later ki finn mor la, reviv par sa niaz la, vedir lapli tonbe. Kadhalika an-nushur, dan sa fason la, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik larezireksion e li dir, kadhalika an-nushur, telle sera la résurrection des morts. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot explikasion divinn depi Koran, akoz li ti difisil pou zot krwar. Me kan iman finn rant dan zot leker, zot vinn parmi bann meyer zenerasion dan sa ummat la. Koumsa mem, kan nou get nou mizilman dan nou lepok modern, nou krwar fasilman dan larezireksion de lamor, apre lamor. Si demin, oubien si nou demann nou zanfan konsernan larezireksion apre lamor, zot pou donn nou enn bon explikasion kler lor sa krwayans la, parski nou bann zanfan, zot krwar ladan, e nou osi nou krwar ladan. Me kot ladiferans? Islam finn koumans dan enn lepok kot nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, sa relizion la finn paret etranz, pa ti pe kapav aksepte konsep de larezireksion. Me kan zot finn amenn iman, zot finn tini ferm lor din, tandi ki nou mintnan, nou krwar fasilman e fermman lor larezireksion apre lamor. Me ki pozision de nou iman e de nou aksion? Sertennman, nou kapav dir ki din Islam finn fini retourn ver so pozision etranz ki li ti ete oparavan, e li pe vinn de zour an zour pli etranz. Islam ti etranz dan komansman, kan ti pe koz larezireksion apre lamor, e Islam finn fini vinn etranz dan nou lepok par nou sistem pick and choose dan Sharia, vedir Koran e Sunna. Si nou get bann lepok, oubien si nou get bann lezot kiksoz ki kafir alepok finn trouv difisil pou aksepte, sete bien vwayaz de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, Al-Isra wal-Mi'raj. Bann kafir pa ti pe kapav asimil sa vwayaz la. Zot pa ti pe krwar ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn sel lanwit, li finn sorti Haram Makka, li finn al Masjidul Aqsa, e answit li finn fer lasansion ver lesiel, e answit lematin li finn fini retourne. Sa ti etranz pou zot, Me pourtan, nou mizilman, nou krwar fermman ladan, ziska mem tou le lane ena program spesial pou Mi'raj, afin ki rapel bann dimoun konsernan sa gran levennman la. Nou krwar dan vwayaz la fermman, me nou pozision anver kado ki nou finn resevwar dan sa vwayaz la, setadir salat, li pa an konformite de seki Allah subhanahu wa ta'ala e nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dekrete. Islam finn koumanse kom etranz, Al-Isra wal-Mi'raj ti etranz a sa lepok la. Zordi, fer sink fwa ler namaz finn vinn etranz. Sinp exanp dan lapratik dan nou lepok, si enn kikenn li anvi fer walima bien sinp, vedir li pa pou lwe gran hall, li pa pou ena dekorasion, li pa pou ena DJ, li fer sa dan so lakaz oubien dan enn madrasa, li invit pli boukou dimoun pov. E definitivman, nou pou tom andeor sa dimoun, personn la so lalis, ki nou pou dir, nou pou analize otan kas li ena, otan kas li ena, li pa ti kapav invit nou. Mem de dimoun dan lafami, li pa ti kapav invite, gran lakaz li ena, oubien li roul loto nef, li pa ti kapav invit nou, oubien li vantar. Tou sa pretex la, oubien tou sa koze la, nou ti pou koze lor sa dimoun ki li finn anvi swiv sharia, li finn anvi swiv Koran e Sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Larealite, bann frer an Islam e ser an Islam, se ki nou finn perdi konsep de walima. Nou finn konpran walima par invit 1000 dimoun. Nou finn konpran walima par invit politisien. Nou finn konpran walima par lamizik. Nou finn konpran walima par fer fim maryaz. Nou finn konpran walima par fer defile karos, loto, moto. Sa maladi la finn vinn a enn tel nivo ki si pena sa dan mo walima, koumadir mo finn rat enn gran sunna dan walima, na'udhu billah, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa. Nou pa finn konpran walima dan limit ki sharia, vedir Koran e Sunna finn exiz nou. Frer an Islam, komie lansegnman profetik e koranik nou pe bafwe? Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou koumans fer nou zanfan al namaz laz 7 an e a laz de 10 an, donn li bann ti koreksion afin ki ankouraz li pou fer ibada. Komie dant nou, bann paran, nou respekte sa kitsoz la, nou respekte sa limit la? Komie dant nou, nou oze dir ki lepok aster la e lepok Profet sallallahu alayhi wa sallam, li diferan? Komie bann paran, zot res dan bann landrwa retire, zot pe kapav lev zot zanfan 6 er dimatin pou al lekol de klas dan bann landrwa ki lwintin? Pourtan, a laz de 7 an, pa kapav lev li boner pou namaz Fajar, pa kapav montre li ki kan to pe retourn lakaz, o beta, o beti, kan to pe retourn lakaz, fer to namaz Zohar, parski kifer, li pe bizin al pisinn toutswit, oubien li pe bizin al fer bann aktivite extraskoler apre klas. Namaz finn vinn enn banalite dan nou lakaz, koumsi nou pe ede, nou pe fer tou pou ki sa hadith la li realize, nou pe fer zefor pou fer sa din la vinn etranz osi vit ki posib. Nou krwar fermman dan Al-Isra wal-Mi'raj. Me nou aksepte amerman, mo redir li, nou krwar fermman dan Al-Isra wal-Mi'raj, me nou aksepte amerman kado ki finn gagne dan sa lanwit la. Nou idantite de enn selwi ki ader li avek limit Koran e Sunna finn banalize. Dan kelke semenn, boukou dant nou, zot pou gagn latantasion pou al dan parti fin dane dan nou travay. Boukou dant nou pou met pie sapin dan nou lakaz, dan nou salon, zis pou fer zanfan kontan, sipozeman. E boukou dant nou pou pe inkilke konsep de Per Nwel dan nou zanfan. Nou iman prezan, me nou finn vann nou idantite de mizilman. Kan lord finn desann dan Koran konsernan leritaz, Allah subhanahu wa ta'ala limem personelman li dekrete ki enn garson bizin gagn plis ki enn tifi, me tifi la ek so misie ki li fer, zot met presion afin ki zot gagn par egal, kouma lalwa kafir finn preskrir. Tifi la e so misie pa pe realize ki kan li pe pran par egal, li pe kas enn lord Allah subhanahu wa ta'ala direk ki finn mansione dan Koran, me ki pou fer, Islam finn vinn etranz, bizin ader nou avek sistem kafir, sirtou kan nou ena nou lavantaz mondenn. Koup di Mond finn koumanse, frer an Islam. Toulezour lor lakrwaze pe gagn update e komanter de sak individi, sakenn pe fer so analiz. Si enn kikenn li vini, li dir ou koumsa, mo pa ti kone Larabi Saoudit inn gagne kont Larzantinn, ki nou pou dir li dan sa moman la? E tou dimoun kone Larabi finn gagne, tou dimoun kone finn gagn konze piblik laba. Ki kalite aryere to ete, ki to pa pe swiv Koup di Mond, oubien to enn avar, to pa finn met package ki MBC finn ofer? Zordi, si nou pa swiv lamazorite, vedir ki nou backward, vedir ki nou aryere, vedir ki nou lepok lontan. Me nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan sa hadith ki nou finn mansione la, so dernie bout, pou bann selwi ki pe tini ferm, pe tini ferm lor Koran e Sunna, so lansegnman, li dir, "Fatuba lil ghuraba", bonn nouvel a bann etranze, bann ki pe tini ferm lor din, bann ki pa pe dilie lansegnman islamik dan so lavantaz mondenn, bann ki pa pe swiv din selon lamazorite. Rapel bien, Islam finn koumanse avek kelke individi, avek boukou difikilte, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot konpran bann konsep de baz dan Lislam. Samem fer ki Lislam finn koumanse kom enn kiksoz ki etranz. E kan Lislam finn fane antie lemond, zordi nou kont plis ki 1.5 bilion mizilman, li retourn ver so pozision etranz. Pourtan nou 1.5 bilion mizilman, me ladiferans se kwa? Se lord dan Koran e Sunna finn vinn etranz pou nou. Nou pou pick and choose seki nou anvi swiv e seki nou pa anvi swiv. Nou termine e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ghuraba, bann etranze, bann ki pe tini ferm lor so din, bann ki pe swiv limit de sharia e pa pe pran din so bann lord kom bann banalite, e osi nou dir, Ya Rab, ouver lizie de nou bann frer e nou bann ser ki pa pe anvi vinn parmi bann etranze e ki pe rod swiv lamazorite. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.